Komið sæl og verið velkomin í Kvöldljós. Ragnar Gunnarsson heiti ég og verð með ykkur í kvöld ásamt góðum gestum. En áður í kynni þá langum við til að þakka þér fyrir að vera með okkur í kvöld. Þakka fyrir bænirnar, já bara allt það framlag sem kemur frá góða hóp sem var að horfa á Omega. Næst á eftir því að fá yndislega einstaklinga sem að draga það fram hvað er eðlilegt að vera kristinn. Þá finnst mér líka jafn skemmtilegt og jafn gaman að fá að segja frá því þegar eitthvað er að gerast í Guðsríkinu á Íslandi og við erum svo heppin að það er fullt af góðum hlutum að gerast og eitt af þeim stofnunum sem hafa verið í gangi hérna og gert svo mikla hluti að það er með ólíkindum er ABC-starfið á Íslandi. Þetta er alíslenskt starf, það halda allir þetta sé útlenskt en starf sem er búin að vera til í 20 ár og bara til þess að taka aðeins og allt saman byggist þetta á kærleika og þjónustu og bara aðeins þess að reyna átta sig á stærðargráðunni því það er svolítið gott að sjá svona í peningum að þá var það sem var sendt út til hjálparstans á síðasta ári 300 milljónir, hvorki meira, 300 milljónir og þetta með ólíkindum. Hér áður fyrr þá var þetta allt saman gert í sjálfboðaliða starfi en síðan var það farið að hamla starfinu svoleiðis að það var leitað þar á það að búa til peninga til þess að fá fólk inn og það er það sem við ætlum kannski að tala um í kvöld. Það er hvernig er hægt að búa til starfsfólk til þess að afla peninga til þess að allt saman sem að fólk gefur getur farið beint. Því að það sem gerist sem sagt, með gjafir á áheit, gjafir á áheit er 290 milljónir en sendt út 293 ár. Það sem að fólk er að gefa er 290 milljónir en sendt út 293 ár. Þetta gengur ekki upp starffræðilega en það er það sem við ætlum að draga fram hér í kvöld. Hvernig er aflað fjá til þess að sjá reksturinn hjá ABC og við erum búin að fá hingað yndislega einstaklinga til þess að tala um það og hún er komin í settið til mín, hún Guðrún Sveinsdóttir. Já, ertu velkomin. Þakka þér fyrir. Þakka þér fyrir að koma og segja ykkur frá þessu frábæra starfi sem er ABC Já. Og svo frá sjálfum þér. Já. En þú starfar, þú ert einn af þessum sem er komin á laun. Já, ein af þessum fáu sem að... Já, en fáu, ég meina, einsinni var þetta allt í sjálfboðaliða. Já, þetta starfið hefur undið alveg ofboðslega mikið upp á sig að undanförnu. Þetta er náttúrulega mörg verkefni, þetta eru stóru peningar eins og þú bendir á. Og það er hægara sagt og gert að halda umgjörðinu utan allt þetta batteri ef við erum eingöngu að treysta á sjálfboðaliða. Það er ekki hægt. Það er ekki hægt. Nei. Þannig að ég get bara sagt ég er tiltölulega ný hjá ABC, byrjaði núna í júní og það eru margir hlutir búin að gerast síðan að ég byrjaði. Þannig að á þessum 3-4 mánuðum þá er búið að opna nýja nytjamarkað, það er búið að ráða inn fullt af fólki, það er búið að stofna nýja námsgreinar í ABC-skólanum okkar, það er verið að fara af stað með ný stór fjáröflunarverkefni, það er allt að gerast. Það er Já. Og það er það sem við ætlum að aðeins að leyfa fólki að kynnast hvað þetta allt er. En svona grunnurinn af svona peningalega sjálfstæði er það að það er verið að það er skóli, það er ABC skóli til þess að þjálfa fólk í sjálfboðaliða vinnu. Nákvæmlega. Og þó að stundum endur með því að sé ráðið í fullt starfi eins og í þínu tilfelli, það var ekki alltaf svoleiðis. En einmitt, við ætlum aðeins að taka á því. En segðu okkur aðeins frá þér, svona, já. Já, ég sem sagt var einmitt eina af þeim sem fór í skólan, ABC-skólan, og er núna að starfa hjá ABC. Ég var ráðin inn í nýtt starf sem ekki var til áður. Við köllum þetta að treysta undirstöður starfsins. Við höfum verið að lagfæra skipuritið hjá okkur, koma upp verklagsreglum þar sem þeir hafa þörf, siðareglum innanhús. Við erum að vinna að því að samræma samninga við samstarfsaðila okkar. Við erum náttúrulega með marga samstarfsaðila og það þarf svolítið að fara að koma því í réttan farveg, svona hvernig hlutirnir eru gerðir af því að
Það eins og segir, þetta eru mikla fjármuni að ræða, það ábyrgð okkar gagnvart bæði þeim sem að gefa peninga börnunum úti, að þau eiga það skilið að sé hugsa þau á sem bestan og gegnsæjastan hátt. Já. Þannig að þetta er nýtt og spennandi starf, mikið verk fyrir höndum en ofboðslega gaman. Og bara svona aðeins til þess að hnekkja á þessu af því að ég hef verið hérna með kynningar hjá ABC í gegnum tíðina og fylgst með þessu. Í sjálfum sér þá höfum við cirka verið með svona 1 þátt á ári svo sem við höfum alveg fylgst með þessu. En hérna áður fyrr þá náttúrulega er þetta byggt á kristilegum grunni og hvað þurfum við að gera þetta flókið, ég meina við erum heiðarlega og svoleiðis sko. Það snýst ekki lengur orðið það. Nei. Þessi hlutir verða að vera í lagi, það verða að vera til siðareglur og það er náttúrulega ein regla, það náttúrulega hefur aldrei verið snert við þeim peningur sem að fólk hefur gefið, það fer óskert til barnanna, eins og ég sagði hérna í upphafi, en það er svo mikið að vaksa en það er svo mikið sem maður þarf að passa og það er það sem þú ert að gera. Það er það sem ég er að með allir samningar og það fari ekkert úr böndunum því það gerist náttúrulega þegar reksturinn er svona mikil. Segðu mér hérna svona þinn grunn, svona leiðu okkur að kynnast þér, hvaðan ertu? Ég er upphaflega úr Sandgerði. Já. Ef ég að fara yfir lífið svona fram að ABC, þetta er svolítið, þegar ég, allt frá því ég var lítil, að þá var ég alltaf með eitthvað draum í hjarta sem ég vissi ekki nákvæmlega hvað var, en það var alltaf þessi þörf að drífa mig áfram, að koma hlutan með verk, að það var eitthvað sem biði mín, það var eitthvað verkefni sem ég þurfti að vinna og ég gat aldrei setja í kjör. Og svona fyrsta skrefið að losna úr föðurhúsum og fara að reyna að leita, í rauninni ég var leitandi, var að fara í skóla Laugavatni. Fór í heimavist. Já, það var alveg yndislegt. Þetta var svona fyrsta skrefið í að öðlast þetta sjálfstæði. Að komast út og þurfa að sjá sig sjálfur og taka inn ákvarðanir og slíkt. Og svo eins og samfélagið er, maður elst upp í samfélaginu, það eru ákveðnar reglur, þú gerir hlutin ákveðin hátt, þú ert gott barn, góð dóttir, þú ferð í skóla, svo giftur þig, þú eignast börn, þú kaupir bíl og hús og ert í sömu vinnunni í 20 ár, þetta eru þessar reglur í samfélaginu, þessar óskrifuðu reglur. Leistur ekkert á þetta? Nei, ég passaði ekki inn í þetta, það var vandamáli, ég passaði ekki inn í þetta munstur. Og ég reyndi að fylgja hjartanu, þetta var alltaf á milli þess að fylgja hjartanu eða hlýða reglum samfélagsins og fekk alltaf ákúrur fyrir að ég væri nú ekki að gera hlutin eins og ætti að vera að gera það. Nei, þú passaði ekki inn í þessa kassa? Ég passaði ekki inn í þessa kassa og þá er það einmitt spurningin, heldur maður þá áfram að reyna og bælir niður þar sem að hjartað er reyna að bjóða manni upp á eða fylgir maður röddinni og tekur saman hugrekkið og heldur áfram út í heim og gerir sína hluti eftir hjartanu. Þannig að það tók mig mörg ár að ákveða að fara þá leið. Ég var komin með hálfum fótinn í pakkan, ég var trúlofuð hérna heima, komin í hús og með bíl og í vinnu. En svo var það bara einhvern tímann orðið þannig að ég gat ekki meir. Þetta brann í mér hjartað að fara að elta þetta markmið, þennan draum sem ég átti. Þannig að ég tók á skarið og fór út. Ég byrjaði á því að fara út til Spánar sem au pair. Kom heim aftur eftir cirka 5, 6, 7 mánuði, stoppaði stutt við og þá var strax búið að kveikja sko, neistan og þá var erfitt að stoppa og sitja kjör og þá vildi ég fara út aftur og læra spænskuna betur. Og svona fyrsti vendipunkturinn hjá mér var í rauninni það að þora að hlýða rödd hjartans og fara á móti reglum samfélagsins. Það var svona fyrsta skrefið. Annað skrefið var að ég gleymi þessar tilfinningu aldrei. Ég var út á Spáni sem sjálfboðaliði. Við hvað? Ég var að vinna á félagsmiðstöð. Þetta er verkefni á vegum Evrópusambandsins sem að gerir fólki kleift að krökkum að fara út í að kynnast öðrum menningum og öðrum þjóðernum ef þau hafi ekki efni á því sjálf. Þetta er raunin til þess að taka í burtu tortryggnina og efla traustið og virðinguna. Og ég átti engan pening. Við fengum húsnæði, við fengum mat og við fengum vasapenning sem kannski dugði til þess að fara einu sinni í mánuði í bíó. Og ég átti engan pening og ég man eftir því að ég satt við borðið heima hjá mér, nýbúin að kaupa hrísgrjónapakka til þess að eiga fyrir síðustu 3 dagana í mánuðinum, að það var ekki neitt annað að ræða. Og það var eins og eldingsslagið mig. Ég hafði aldrei á ævinni verið eins fátæk og ég hafði aldrei á ævinni verið eins hamingjusöm. Já. Og ég er búin að alast upp á Íslandi þar sem að þetta var á góðum tímanum, góðu tímanum ef ég setja innan gæslappa.
þar sem að nágrannar voru að keppast eiga flottari bíl og stærri hús og já, meira af efnislegum hlutum. Og þetta samræmdist ekki heldur því sem að mér hafi verið kennt aftur af samfélaginu, að hamingjan kæmi í hlutum og í efnislegum gæðum. Þannig að þetta var rosaleg upplifun fyrir mig að fatta það að hamingjan væri ekki í peningum. Og þetta tók mig alveg margar vikur að vinna úr þessu, að bara yfir höfu ná þessum skilningi á bakvið. Og sá litli neisti sem var búið að kveikja á þarna, þann náttúrulega, hann fór að skíðlofa. Þannig að þú fórst aftur út að læra spönskuna, var það þá sem að þetta, þú uppgötvaðir þetta? Já, það var í seinna skipti þegar þá var ekki aftur snúið. Nei. Og þá var bakterían komin og Er það í Austurríki sem þú ert í sjálfboðaliða starfinu? Líka. Já, svo þú heldur áfram í nokkura, þú ert þarna í nokkura. Já, ég var á flakki í kannski 12-13 ár cirka. Já, með háskólanámi. Já, þetta var fór. En hvar fékkstu fyrir hrísgrjónum? Hvað segirðu? Hvar fékkstu fyrir hrísgrjónum? Þetta voru síðustu peningarnir, Já, ég veit, en yfirleitt, ef þú ert alltaf í sjálfboðaliða starfi, á hverju lifirðu? Já, það er bara að lifa spart. Maður lærir, þetta er nefnilega máli, maður lærir fyrir utan það að kynnast öðrum krökkum frá öðrum þjóðernum og öðrum menningum, að maður lærir að peningarnir ekki allt. Maður lærir að lifa spart, maður lærir að meta, þetta er allt annar lifnaðarháttur heldur við erum kannski vön. Já. Og líka samkenndin, við hjálpuðumst að krakkarnir, við vorum að elda saman og hjálpa hvert öðru og þetta er allt öðru sem heldur en ég hafi nokkuð tímann alist upp við, Já, en það verður samt að vera, fyrir grunnþarfina, það þarf að vera einhver Já, eins og ég Voru þá að vinna þá líka á milli þá, eða? Nei, ég í bæðiskiptin, þetta er sumir sjálfboðaliðar fá sem sagt peningahendurnar fyrir mánuðinn. Já. Aðrir fá mat á vegum vinnunar, sumir kannski búa hjá fjölskyldum að fá mat þar og ég fékk í rauninni alltaf eina máltíð frá vinnunni á báðum stöðum og svo þá fengum við pening á mánuði til þess að mæta þörfum restarinnar. Já, nú skil ég þetta. Þannig að þetta dugði, þetta var alveg lágmarks peningur. Og það er þetta lífefni sem heillaði því, sem sagt að gera gott úr þessum aðstæðum og kringumstæðum. Nei, það var eiginlega ekki ástæðan. Ástæðan var að ég var leitandi. Ég var alltaf að leita að því, fyrir hvað var hjartað að brenna, hvað var það sem ég átti að fara að gera, hvað var það sem að mín var þörf, hvar gat ég gert eitthvað. Og ég var leitandi, ég leitaði, fór inn í ýmsu aðstæður, flakkaði fram og tilbaka, fór sem sjálfboðaliði, fór eins og ég segi aftur til Austurríki sem sjálfboðaliði, kom alltaf heiminn á milli, fór síðan aftur út, fór í háskólanám. Hvaða nám var það? Ég fór í BA í námi sem heitir Communication Science, samskiptafræði á mjög hrárri íslensku með áherslu á almannatengsl. Breytti síðan og fór í master í Evrópusambandinu. Var þá ennþá svolítið þessari hugsun að langa til að vinna fyrir utanríkisráðuneytið, fara í EFTA, þessum viðskiptasamningum, efnahagslegu umhverfi sem var ekki svo auðvelt að hrista af sér, þrátt fyrir að hafa komist að sannleikanum svona smátt og smátt. Eins og það var ekki fyrr en eftir ég kom heim, eftir útskrift, að ég uppgötaði smám saman á kannski 3 mánaða tímabili að hjarta virkilega langaði til að fara í hjálparstörf. Mér virkilega langaði til þess að hjálpa fólki í lífinu. Mér langaði til þess að opna augu þess fyrir því sama og ég hafði séð og uppgötað að lífið væri ekki bara þetta samfélag, þessar reglur, að lífið væri ekki bara peninga eða efnisleg gæði. Já, það er í stuttu máli sagt langaði mig til að hjálpa þótt ég vissi í rauninni ekki hvernig ég ætlaði að fara því að hjálpa. Nei. Og hvernig kemstu svo að því? Já, það er spurning hvernig kemst ég að því. Ég eftir þessa uppgötun að þá hélt ég, taldi mig fullvissa að markaðurinn heima væri of lítill fyrir hjálparstörf og hjálparstofnanir og það væri í rauninni ómögulegt að komast að hérna á einhverju stað. Ákvað því að skella mér aftur út til Austurríkis, þar sem ég þekkti fólk þar, átti vini frá því ég var í fyrraskipti í námi. Fór út, sagði upp í vinnunni, seldi bílinn minn, alla búslóðuna, þetta er ég búin að gera nokkur sinni líka með ævina, að selja allt sem ég á. Pakka hann í tösku, pantaði flug og var komin út 4 dögum seinna til Vínar. Án þess að hafa vinnu, án þess að vita hvað ég var að fara að gera.
fór og sótti á ýmsum stöðum og fékk að lokum vinnu hjá hjálparsamtökum sem heita World Vision, sem eru í 98 löndum en 97 löndum út allan heim. Var þar sem skrifstofustjóri. Og við hvað hjálpa þau? Þau eru í þróunarverkefnum, svona mannúðarverkefnum eins og ABC. Þau eru hins vegar líka í neyðaraðstoð mikið. Já. Þau eru mjög, þetta er það stór og öflug samtök að þau hafa ítök allstaðar og það hefur mikið verið kallað á þau sem ráðgjafa hjá Rauða krossinum, hjá Sameinuðu þjóðunum, jafnvel hjá Evrópusambandinu þegar verið að fara að ákveða budgetið fyrir næsta árið og þau hafa reynsluna líka á vettfangi. Já, já. Þannig að þau eru með gríðarlega mikið starf. Stórt og mikið starf. Það hefur nú verið mikið starf hjá þér að vera skrifstofustjóri? Já, þetta var alveg ágætis staða, sko, mér leiddist ekkert í vinnunni. En hins vegar langaði mig, þótt ég væri komin inn í geirann, að það langaði mig alltaf sko, að fara meira út í tengslin við fólkið. Já. Að vera á staðnum eða koma að verkefnunum sjálfum að einhverju leyti og ekki vera í að halda utan rekstur skrifstofunnar. Já, já. Heyrðu, nú förum við að vera heiti í sambandi við ABC-starfið og það saman. Ég ætla aðeins að taka örstutt hlé og svo komum við. Það verður mjög stutt. Komum við. Komið sæl aftur, Ragnar heiti ég og þú ert að horfa á Köllljós. Það sem við vorum að sjá þarna var börn út í Afríku sem höfðu verið að læra lag frá diktu, var það ekki? Jú, þau tóku með sér gítar og að ég best veit skildan eftir fyrir Já, og þetta var fjármagnað af hljómsveitinni Diktu. Þetta var það, sko. Já, þau tóku allavega upp þetta myndband, veit ég, beint til þess að þetta komið heim og sína afraksturinn að því að hafa kennt þeim þetta lag og Já. Örstutt frá því sem gerðist í þessu. Já. Heyrðu, en þú ert búin að vera alveg á harðahlaupum að leita eftir tilgangi lífsins. Já. Og sætti þig ekki við hefðbundna líf sem að þú bara straujar í gegnum á 20 sekúndum, sko, læra, giftast, hús, vinna, borða, sofa, deyja. Ég hef mikið reynt, ég get alveg sagt þér það, en þarna er búin að líka, þetta er svona einhver rauð þráður samt í gegnum allt þitt líf að þú ert að vinna við sjálfboðaliða störf og með fólki innan fólk og þetta lítur að vera svakalegur skóli að vera svona náið með fólki, vera alltaf að rekast á hvert annars horn eins og við segjum og fær maður ekki 10 umberlindi þegar maður er búin að vera núna? Ég vildi að ég geta sagt já, en ég er ennþá að læra, þannig að jú, auðvitað, eins og ég segi, mismundi menningar, mismundi karakterar, maður lærir að fara svolítið millivegin að reyna að vera friðarsinnin í málunum, maður lærir að kannski draga aðeins niður í sér, sem að meta og virða ólíkar skoðanir og hvað geta verið margir hlutir, eða sjónarhorn á sama hlut. Já, nákvæmlega. Að fólk er svo ofta að horfa hérna og svo tveir að rífast hlutin sem er kannski sami hluturinn. Já, og hafa báðir rétt fyrir sig, þannig að maður lærir þetta svolítið. Já. En þarna á þessum tíma sem við vorum komin í þína frásögn þá verður þú varfið að það er eitthvað til sem heitir ABC-starf.
Já, ég reyndar vissi af því áður. Eins og ég segi, það var búið að sá svolítið frægi þegar ég var í námi út í Austurríki að þá var ég einhvern tímann á netinu og sé frá þeim auglýsingu á MBL, sem svona borða, vefbanner og klikka á það og teka með barn. Þannig kynntist ég rauninni ABC í fyrsta skipti. Já. Þannig að ég var með barn hjá þeim í einhver ár þangað til að hún útskrifaðist og fór úr verkefninu. Og svo í rauninni var svona smá pása á milli okkar samstarfs, míns og ABC. Og svo kem ég heim. En bara þess að aðeins að gefa þessu 20 sekundur, sko. Það sem að þú gerir er það að þú tekur að þig barn sem að sko á ekki neitt, þú hugsar það, þú fæðir það, klæðir það, mentar það og það útskrifast út og þú bara, veist, einu sem þú ætti að gera þú að borga einhverja 1000 kall. Þetta var laglega að komast hjá því að þurfa að fara að hlaða niður börn sjálf. Já, það er vist nóg af börnum þarna úti sem að þurfa stuðning að halda. En út að, sko, það bara draga þetta fram að út þetta gengur náttúrulega ABC-starfi. Það er náttúrulega það að einhver taki að sér barn og barni fái lífsvon og allt það. Jæja, en þú varst búin að sjá að ABC var til. Já, eins og ég segi, ég skyndi ákvörðun eftir skyndi ákvörðun að eftir að hafa pantað flug og hlupið út á nokkur dögum og farið að vinna út í Vín, að það ákvað í rauninni jafn snögglega að hætta að vinna út í Vín og var ekki ánægð með hvar ég var og virtist ekkert komast áfram, ég virtist rekast á veggi hvert sem ég fór, ég var með rosalega góða tengiliði, ég var með kynnast fullt af fólki en þrátt fyrir allt þetta komst ég ekkert úr sporunum, það var alveg sama hvað ég reyndi og ég get sagt þér að ég var svo andlega þreytt á þessu tímabili að í svona hálft ár ég var með svona steina á öxlunum að mér fannst, ofboðslega þreytt og ég skildi ekki tilganginn, ég hafa farið út að vinna ef ég kæmist síðan ekkert áfram og hver væri tilgangurinn með þessu öllu, sagði upp ákvað að á uppsagnarfrestinum yrði ég nú búin að finna eitthvað annað í staðinn sem ekki var og svo leið að þeim degi sem ég var að fara að hætta og ég orðin rosalega stressuð og vissi ekki hver tilgangur var með þessu en ákvað í svona smá stund með sjálfur mér að sleppa. Ákvað að ef að ég ætti að finna eitthvað að þá myndi það koma, ef ekki að þá væri tilgangur með þessu og ég átti greinilega ekki að ílengjast þarna. Það gat ekki verið annað en tilgangur með því að ég var alltaf að rekast á veggi. Gafstu allt í einu bara sleppt þessum spreng sem þú varst búin að vera í öll árin? Já, veistu, eins ótrúlega eins og það var, ég náttúrulega var búin að vera að hugsa þetta í marga vikur, sko. Alltaf og hvað á ég að gera næst og hver er tilgangurinn og alltaf þessar spurningar og Og reyna að vinna úr því? Já, og svo bara í rauninni, sko, þegar maður tekur ekki ákvarðanir sjálfur stundum, að þá er maður nýtt. Þá er maður hreint fram á klettinum, svona eins og til að sýna að maður sé með vængjum að komist áfram. Þannig að þegar að öll von var úti og nokkru dagar ég var að fara að hætta og það var ekkert annað í boði að þá í rauninni gafst ég upp. Að þá hugsaði með mér, þú segir mér hvernig þetta verður áfram og við sjáum hvernig fer. Og leið og ég tók þessa ákvörðun að þá fannst mér virkilega eins og allir þessi steinar sem voru á herðanum að mér dyttu, þeir yrðu það engu. Ég hef aldrei fundið þessa tilfinningu hvorki fyrr né síðar en mér létti svo ofboðslega í hjartanu að ég gat ekki hugsað mér annað en það væri rétt ákvörðun. Eftir það í rauninni létti það bara ráðast. Og þetta er einmitt punkturinn, þetta er það sem ég er búin að vera að læra svolítið í gegnum lífið, að læra að sleppa, að læra að treysta. Ég hef aldrei verið í eins miklu vandræðum í gegnum mitt líf eins og þegar ég reyni að stjórna. Ég er alltaf að berjast við, ég náttúrulega hef sko þessa sýn, almættið hefur þessa sýn, og ég byggi mínar ákvarðanir á þessu hérna sem ég sé og ég er alveg viss að þetta sé það besta fyrir mig, að ég sé ekkert annað og ég er búin að reyna svolítið að stjórna og þrjóskast við að halda áfram með ákvarðanir sem ég er búin að taka, ég ætla að gera þetta og ég ætli þessa átt og ég ætla að gera þetta og spóla alltaf í sama farinu og leið og ég ákvað að sleppa, að hætta að hafa áhrif á eigin líf, að bara lifa í núinu og plana ekki lengra fara með tíman heldur 2-3 vikur, að þá fór lífið að vera svo auðvelt. Lífið var svo auðvelt, það er alveg með ólíkindum hvað mér líður vel í dag og hvað lífið er auðvelt, hvað engin þyngslur á bakinu á mér, að því að ég er ekki með í rauninni neinn plön. Ég er svona go with the flow eins og maður segir á ensku. Og leið og ég lærði þetta er ofboðslega dýrmætt leksía og við erum alltaf að berjast við að stjórna sjálf.
Og ég hef heyrt í mörgu af mínu fólki að með að sleppa til Guðs, að þau segja já, ég skal sleppa. Þú mátt taka yfir, þú ræður hvað gerist, en ég ætla að halda í þetta og ég ætla að fá stjórna þessu og þetta, en þú mátt eiga rest. Það virkar ekki þannig. Þú ert bara að tala um að treysta Guði fullkomlega. Treysta algjörlega, sleppa öllu, fela allt í hans hendur. Já. Og það var fyrst þá sem ég byrjaði að fara í rétta átt og það var svo auðvelt, svo ofboðslega auðvelt. Og þá byrjuðu líka tilviljanir að svona banka upp á hjá mér. Þess sem ég kalla tilviljanir sem að Allt hann á himnum. Já, þannig kom í rauninni mitt ABC aftur inn í líf mitt. Já, og hvernig gerist það? Hvað gerist þá? Ég kem heim jólin, sem sagt síðustu jól, með miða út aftur. Var semst ákveðin í að fara út aftur, sitt heima í byrjun janúar, pabbi búinn að kaupa mokkan sem hann gerir aldrei, ég fletti mokkanum sem ég gerir aldrei, rekst á þessa litlu auglýsingu ABC skólan og það sem greip mig strax, ég þekkti ABC stendur sko þróunarstörf, hjálparstörf og það var akkurat það sem að hugur minn stemdi, þannig að stóðum ekkert rosa mikið þetta en það stóð að vera kynningafundur, þannig að ég ákvað að drífa mig á kynningafund. Og leist bara mjög vel á og hafði tímann og var í rauninni ekki með neinn plön eins og það var búið að taka allt af mér. Þannig að ég dreif mig í skólan, kynntist þessu góða fólki, keyrði á milli úr Sandgerði, fekk að gista á beddan með mamma og pappa svona meðan ég væri að átta mig. Hvað er skólinn margar vikur? Þetta bara venjuleg svona skóla ár, ekki satt? Nei, við vorum í rauninni í 3 mánuði allt í allt. Ég byrjaði í janúar, hann hætti út af ónægri þáttöku, það voru margir búin að skrá sig en það var ekki um hluti sem að kom. Byrjaði svo aftur í byrjun mars og var þá í 4 vikur og þá tókum við sko allan daginn. Því að skólinn yfirleitt hann skipulaður þannig að hann hálfan daginn. Og til dæmis skólinn sem að fara að byrja núna í haust, 2004, að hann frá 9 til 12. Einmitt til að gefa fólki færi á ef það í vinnu eða hlutastarfi eða eitthvað slíku að það komist sem sagt í skólan líka. Í 12 vikur eða? 8 vikur. 8 vikur. Þannig að þetta Og það hefur eitthvað gerst í skólanum sem hefur vakið áhuga þinn? Já, þetta var náttúrulega bara akkurat það sem ég var að leita eftir. Það var farið inn á ýmislegt, það var farið inn á bæði þróunarfræði sem fræðikenningu, það var farið inn á hjálparstörf í formi ólíkra samtaka. Það eru svo margir hópar úti, mörg samtök sem að vinna sama markmiðin en við erum öll að gera marga ólíka hluti. Þannig að það var rosalega gaman að heyra hvað hinir var að gera og svona hvar vildi ég vera í þessum geira. Það var farið inn á kennslufræði, það voru farið inn á samskipti, náttúrulega samskipti eru mjög mikilvæg við aðra menningarheima og þegar maður að fara út í svona rosalega ólíkt umhverfi. En þetta voru allt þættir sem að komu svo ofboðslega, pössuðu svo vel saman, þeir kofuruðu svolítið kúluna. Já, þetta ekki bara svona einhver námskeið sem var bara auðvelt að fá, heldur var þetta eitthvað sem bara virkaði? Já, þetta bara almenn kynning á þróunarstörfum og hjálparstörfum. Faðurinn af föðurlausu, barnasálfræði, næring- og sjúkdómafræði. Nákvæmlega, já. Það sem engin læknir Nákvæmlega. Efling samskipta, framandi lönd og menning, þróunarhjálp. Já, þetta er eitthvað sem virkilega, þetta er svona alvöru námsefni. Já, þetta það. Já. Og náttúrulega eins og þegar við förum yfir í, þú talar sjúkdóma og annað úti, þá erum við að tala helstu dánartíðni barnanna, hvað sjúkdómar eru það, hvað hægt að gera, hvað gerir á stað þegar þú ert ekki með neinn lyf í höndunum, þú ert ekki með apótek á næsta götuhorni. Hvernig bjargar þér þegar barnið vannært eða ofþornað, hvað gefur þið, hvað máttu gefa þið, hvað hjálpar þið og hvað vinnur á móti? Hvað gerur þegar engin læknir yfir höndina? Hvernig, ef fólk virkilega alvara og fer út í hjálparstörf, fer lengra í rauninni heldur þetta námskeið, þetta er náttúrulega byrjunin til þess að opna dyr og ef þú fer lengra þá lendur í þessum aðstæðum einhvern tímann á lífsleiðina. Og þarna til dæmis læknir sem kennir þetta? Já, þetta er læknir sem kennir þetta. Og hann er búinn að gefa út bók sem heitir það sem engin læknir þannig að ég get alveg sagt þér það, ef ég fer í vettvangsvinnu þá verður hún fast undir hendina á mér. En þetta er svona, þetta er náttúrulega þróun svona, en þetta er samt svona, hugsa svona ABC liði. Að þú sért svona sjálfboða liði
og komir að gagni og það náttúrulega það sem sumir hafa farið til útlanda en aðrir hafa líka tekið að sér störf eins og þú og starfi í vörumarkaðnum, hvað heitir hann? Nytjamarkaðurinn sko og þar er uppspretta peninga til þess að ráða fólki svo í vinnu til þess að gera þetta. Já, þetta er náttúrulega tvöfalt gagn í rauninni, tvöfalt notgildi með þessum skóla að þetta er bæði fyrir fólkið að þetta opnar mikla dyr og þetta opnar þennan heim út af hvað gengur þetta allt saman, hvað er þar að baka, hvað get ég gert, hvað get ég fundið mig og við höfum fengið ofboðslega mikið af góðu fólki í gegnum þetta, eins og kallar ABC-liðar, við erum með félag ABC-liðar sem eru liðar sem hafa komið í gegnum skólan og þetta er mikið af þessu fólki er einmitt heimagengt hjá, þetta er orðið hluti af ABC-fjölskyldunni. Við erum alltaf að vinna sama markmið og rosalega gott fólk sem hefur veitt okkur mikla sjálfboðavinnu einmitt á nytjamarkaðnum og núna á báðum nytjamörkuðunum í baukamálum að selja fyrir okkur súkkulaði, hjálpa okkur á ýmsum uppákomum og samkomum, við erum með fjársafnanir og annað, þetta er fólk sem er alltaf við höndina, við erum að gera kort. Þetta er nákvæmlega það sem við þurfum, við þurfum einhvern veginn koma peningar alltaf inn í þetta líka, við þurfum að peningum að halda til þess að geta hjálpað úti, til þess að geta menntað upp börnin og veitt þeim framtíð, þannig að því miður gengur þetta ekki án peninga. Nei, það er bara þannig sko, en þannig komið þetta svona eðlilega viðhorf sko, andlega sko, það er gefið og það er gefið ósnert sko, og svo er bara búið til annað fyrirtæki það að afla peninga til þess að eiga fyrir launum starfsmanna, af því ef það verður ekki laun, ef það er ekki starfandi starfsmenn, þá verður ekki innkoma. Og ef það er ekki keyptar tölvur og annað sem það er náttúrulega þá. Já, og enda hefur alltaf verið lögð opaslega ríka áherslu á það í ABC að halda þessu tvennu aðskilnu. Já, nákvæmlega. Að það sé, við erum með sérstakt félag sem er vinafélag ABC sem er einmitt það félag sem sér að reka skrifstofuna og allt í kringuna, launakostnað og annað. Og svo erum við með ABC á allt annari kennitölu þar sem allt sem fer inn á þann reikning rennur óskert til verkefnanna. En eins og ég segi, þetta væri ekki hægt án sjálfboðaliðanna okkar. Það komur óvart komandi úr umhverfi í Austurríki þar sem ég get alveg sagt að það var mikill skortur á sjálfboðaliðum og að koma inn í þetta umhverfi þar sem þessa stóru mjúku fjölskyldu þar sem að fólk er svo ofboðslega tilbúið til að gefa af sér til að vinna sama markmið að það svona eiginlega sló mig alveg í upphafi. Og ertu búin að finna fjölina þína? Nei, jú, við getum orðað þannig að ég er komin á staðinn. Þetta er fyrsta skipti núna sem að ég kem heim og þessi brennandi, þetta pikk í öxlina er farið. Já, þú ert bara að gera það sem þið finnst þú eigir að vera að gera. Nákvæmlega, það hefur allt í mínu lífi leitt upp að þessum tímapunkti og að þessari vinnu og að þessu fólki hjá ABC. Svona eftir á hyggja þegar ég sé púslinn renna saman sko. Púslbrotin í púslið. En Ertu að segja það sem að allt lífslaupið hafi verið að byggjað upp fyrir það sem þú ert að gera í dag? Já, ég get alveg sagt það og ég get staðið við það líka. En mér var það ekki ljóst fyrir en bara eins og ég segi núna í byrjun árs. Eftir ég byrjaði að fara í ABC-skólan og svona fór að spái þá allt í einu fékk ég yfir einhverja vikna tímabil þess að hugljóminn fór ég að sjá tilganginn með hinnum ýmsu reynslum sem ég hef lent í, aðstæðum sem ég hef verið að sem að virtist ekkert sko tengjast því sem ég var að fara að gera eða það sem ég langaði til að gera en allt í einu fór ég að sjá tengingar á milli allra þessar punkta. Ef ég hefði ekki farið þarna þá hefði ég ekki hitt þennan sem einmitt benti mér á þetta. Ef ég ekki lært þessa reynslu þá hefði ég ekki staðið undir þessu og ekki getað annarkvort hjálpa sjálfur mér eða hjálpa fólki í mínu umhverfi. Þannig að þetta er stórfenglegt að sjá að allar þessar skyndiákvarðanir, öll þessi reynsla hafði tilgang. Hún hafði virkilegan tilgang og það ég væri ekki einn í dag ef ég hefði einhvern tímann sest niður og sagt nei, ég nennist ekki. Nú ætla ég bara að gifta mig og eignast börn og kaupa mér 2 hunda. Þá hefði þetta ekki. En það er það versta sem geti komið fyrir. Nei, alls ekki. Nei. Herðu, flott við erum búin að svona bæði kynnast hér og svona aðeins líka búin að kynna svona ABC skólanum og ABC liðum mann eftir því. Svoleiðis er eitthvað svona sérstakt sem við eigum eftir að við áttum reyndar að minnast líka á tvöfalt gagn. Já, það er einmitt þetta sem ég myndist á í upphafi, þetta eru 9 námskeiðin okkar. Þetta eru 9 námskeið sem að fara á stað núna í haust, allar upplýsingar á abcskólin.is. Já, við erum að minna á það sko að það er náttúrulega bara að fara bara inn á abc.is og þá er það mjög flott heimasíða. Já, og abcskólin.is, það er allt sem að lítur á skólanum.
Og það við erum að fara að kenna frönsku og spænsku, samskiptanámskeið, nokkur námskeið sem eru í bígerð líka sem að við höfum verið að fá tölvupósta frá fólki bara út í samfélaginu sem að hefur frétt af þessu og að bjóða vinnu sinni fram, að hafa sambandi okkar að fyrirbræði til að spyrja hvort það megi ekki vera með námskeið. Og þetta allt fólk sem eins og segir að gefa vinnu sína. Þetta að gefa vinnu sína til að halda flott námskeið. Og fólk kemur og borgar sanngjarnt verð fyrir það og sá peningur rennur óskiptur í... Já, þetta semst það hugtakið hugmyndina bak við tvöfalt gagn. Fólk kemur, fær eitthvað fyrir sinn snúð, það vill læra tungumál eða það vill læra eitthvað sem hefur verið að kenna þarna. Það fær það og launin sem í rauninni hefði átt að renna til þeirra kennara sem að sjá námskeið, þau renna óskert til kennarinn okkar á vettfangi. Þannig að þetta rauninni kennaralaun sem haldast kennaralaun, en það borgast til kennarinn okkar sem að kenna börnunum okkar í verkefnunum. Út í Afríku og annars? Já, út í Afríku og Asíu. Þetta fer í þróunarstarfið? Já, þetta fer í, laun kennara í verkefnunum. Já, glæsilegt. Þetta flott sýn. Já, ég hvet bara fólk til þess að kynna sér þetta, eins og ég segi, það er svo margt nýtt í gangi núna, þannig að þeir sem hafa ekki kíkt lengi á heimasíðuna, þetta endilega... Ég fór inn á heimasíðu áðan og hún er alveg bara þvílík flott. Já. Fljót og flott. Já. Heyrðu, Guðrún, ég bara þakka þér fyrir að koma. Já, takk fyrir að hafa mig. Og bara gangi allt í haginn og ég trúi því að þú ert búin að ná þessu sem þú ætlar að ná þessu. Já, ég vona það. Takk fyrir. Við ætlum að taka smá hlé og ég fæ hann Val hingað til mín aftur og eftir, eða á eftir. Svolítið skrítinn, svolítið þæl, samt ekki á mikið, ekki á pælt, þó ekkert. Þar í hinum endanum á dalnum er svæði sem heitir Kosovo. Já, það er Kosovo hinum einn í þessum dal. Þetta er fátækrahverfin Madara. Við erum að fara í skýrslugerð þar síðar. Hér erum við heima hjá tvíburunum og taka aðeins smá af umhverfinu sem við búum við. Svo erum við með náttúrulega ABC-liðarnir sem erum að fara hér í hús. Taka skýrslur hjá börnum. Heimsóttum þá í leiðinni. Í kosningunum 2008 þegar mótmæli voru var pabbi strákanna skotinn. Svo hún er bara ein með þá og þeir eru að fara að byrja í skóla í maí. Þeir eru 4 ára. Þeir fara í skóla bara hérna í nágrunni sem að ABC borgar þá. Mamma vinnur við þvottavinnu og fer bara á svona stað sem hún býður. Það er stundum vinnu, stundum ekki. Stundum fær hún 50 shillinga, stundum 100. 100 shillingar er 150 krónur fyrir daginn. Okay, which this is Noel or... Noel. No. Okay, þetta er Noel, þetta er Noel. Noel, Noel. Þetta er Komið sæl aftur, Ragnar heiti ég og þú ert að horfa á Kvöldljós og við erum búin að fá nýjan viðmælandi í settið, Valur Þór Nordal. Blessaður, takk fyrir að hafa komið. Já. Þú fyrst nú ekki langan umhugsunarfrest, er það ekki langbest bara að hringja og... Langbest bara að vera steypt út í djúpulauðina sko. Já. Það er til Ragnar sko. Já, já.
En svona, það er líka það sem við erum að gera sem sagt núna það er að byrja nefnilega skólinn og þess vegna, já, þá bara ákváðum við bara að hafa breytt þátt til þess að kynna skólann og það er það sem við ætlum að gera líka og við höfum verið að gera með Guðrúnu. En það sem að þú starfar í dag, hvað er það sem þú ert að gera? Já, í dag þá er ég sjálfboðaliði hjá ABC á nytjamarkaðinum, þessum frábæra markaði. Já. Og svona í öðrum verkefnum líka, en hérna, ég er aðalega á nytjamarkaðinum og þessi markaður er náttúrulega alveg vaxandi og þetta er ég held að þetta sé bara sko flottasti nytjamarkaðurinn af þeim öllum hinum ólöstuðum að vísu, en þarna er lögð svo mikil alúð og ástríða í hlutina og setja þá svo vel fram og þetta hefur einhvern veginn undið upp á sig og sölutölurnar fara bara upp og það kom alltaf fleiri og fleiri gestir og viðskiptavinir, þannig að þetta er alltaf uppleið. Og þetta er í Þetta er í Súðavogi. Það sem gamla húsasmiðan var. Það sem húsasmiðan var, timbursalan. Já, og þar er einmitt líka ABC-skólinn. Já. Og það er nú svona, núna það bil 1 ár síðan að ég datt inn í þennan ABC-skóla svona, já, kannski að tilviljun en síðan þegar ég fer að hugsa tilbaka þá hefur þetta verið einhver mér æðri forsjón. Já, akkurat. Við komum kannski að því á eftir. Hvað segir okkur svona meira af lífinu í dag? Já, ég er atvinnuleitandi og nýbúinn að ljúka námi hjá NTVF í umsjón á netkerfum og í tölvuviðgerðum. Ég hef svolítið gaman að tölvum. Já, og er það svona hagnýtt nám? Það er mjög hagnýtt nám og svo hef ég líka... En ættirðu ekki að fá vinnu við það þá? Jú, ég held það. Já. Vonandi sem fyrst. Já. Vonandi sem fyrst, en hérna, ég er líka búinn að ljúka námi hjá Landbúnaðarháskólanum. Já. Að þar tók ég 3 ára nám fyrir skógarbændur, að ég er voðalega gaman að trjárækt og skógrækt og hef gert það í 25 ár og náttúrulega með þessari línun þá hef ég farin að sjá mikinn árangur af starfinu. Já. Já. Þessu góða sumri og öllum þessum góðu sumrum. Já. En ég hefði nú haldið líka það var eitthvað sem að, svona að ég skynjaði þetta svona ástríða hjá þér, að það var kannski eitthvað sem væri nóg að gera í líka? Nei, það var kannski aldrei alveg, það er alltaf eins og maður geti gert eitthvað pínlítið meira. Já. Þannig að ég fyrir svona árið síðan að þá stóð ég á miklum tímamótum í lífinu. Já. Nýskilin eftir 22 ára hjónaband og mér einhvern veginn, það vantaði eitthvað, mér vantaði einhvern vettvang. Já. Það var tóm eftir þetta. Já. Og þá einmitt sá ég fyrir tilviljun á Facebook náttúrulega, byrjar allt og endar á Facebook í dag. Já. Þú veist hvernig það er. Þá sé ég þessa auglýsingu frá ABC-skólanum og er eitthvað svona hugsað og grublað með mér í nokkra daga, þá allt í einu bara er ég eitthvað að labba út í garð og þá bara kom þetta svona eins og elding. Já. Þú ferð í ABC-skólan, það var bara svona eins og einhver rödd. Já. Það var svolítið einkennilegt, ég eiginlega bara svona stoppaði. Já, er það. Og ég náttúrulega fór og innritaði mig og þetta var svona eins og bara að vera tala til mín. Já, það bara er þannig. Það er bara þannig og hérna, ég var náttúrulega forvitin sko samtök ABC-skólan og þessi samtök og hjálpastarf og það hefur eitthvað átt alltaf hluti í hjarta mínu, svona hvernig fólkið í heiminum í kringum okkar, hvernig það lifir, hvernig það hefur það. Þrátt fyrir þessa kreppu í dag að þá lifum við nú bara góðu lífi miðað við sko stóran hluta mannkynsins. Já. Við komum nánar að því að þú ætlar að segja eitthvað frá því þegar þú ferð út í heim og skoða þetta. En hvernig var skólinn? Skólinn var náttúrulega frábær, bara öllu leyti og þarna voru svo margar, þarna eru svo mörg atriði í þróunaraðstoð sem eru tekin fyrir og greind niður eins og til dæmis sem Guðrún kom inn á, það er heilsugæslan og það er og til dæmis hagnýt verkmenning og það er til dæmis að hvernig á að grafa brunna, hvernig á að rækta, skólplagnir og margt svona mjög hagnýtt. Og það var komið inn á til dæmis barnasáttmála, þúsaldarmarkmið Sameinuðu þjóðanna, mannréttindin og þarna komu til dæmis fulltrúa frá ýmsum félagasamtökum eins og til dæmis Amnesty International og SOS Barnaþorp og hvað öll þessi samtök eru að gera. Já. Og þá opnaðist fyrir manni bara alveg nýr heimur. Já.
Og þetta ekkert fyrir karlmenn eða konur frekar Nei. að grafa skurð, það sem geta það allir í dag? Já, og þið verið fólk á öllum aldri. Og svo kannski ekki heldur að vera að grafa skurð, þetta svona kunna hlutina, geta talað þetta og allt það. Já, og hvernig hægt að bæta líf fólksins í þróunarlöndunum? Það nefnilega hægt með ýmsum ráðum öðru en að gefa bara endalaust pening. Það hægt að hjálpa fólkinu til sjálfshjálpar. Já, nákvæmlega. En svo þegar skólinn búinn, þá ferðu bara að vinna sem sjálfboðaliði eða hvað? Já, þá eiginlega í skólinn nú þannig að þetta eru eins og til dæmis 8 vikur og honum lauk með vettvangsferð til Kenía. Já, strax, það boðið upp á það strax. Já, strax á eftir. Þannig að við vorum bara svona glóðvolk úr náminu, beint út til Afríku. Og það var náttúrulega stórkostlegt að fá tækifæri að kynnast í. En þetta náttúrulega ekki auðvelt að fara þarna og við þurftum náttúrulega að kosta þetta miklu leyti sjálf. Já, gáttu þá verið í einhverju fjáröflunar? Já, við vorum í ýmsum fjáröflunar með bingo og fleira sem við bæði styrktum börnin úti en það var nú eiginlega, mest bara fór til Afríku. Við vorum bara með eigin fjáröflanir fyrir okkur sjálf, vorum að selja súkkulaði svona til þess að hafa efnafarmiðanum til Afríku og svo fleira. Og hvað birtist í Afríku? Já, Afríka náttúrulega svo margbreytilega og hún öll full af mótsögnum en þá bara upplögst þetta fyrir manni hvernig fólki lifir hérna og hvernig það lifir og deyr í rauninni. Og hvernig börnin hafa það og hvaða starf ABC að vinna þarna úti. Það nefnilega ABC að vinna gríðarlega mikið að starf. Já, þú komst með nokkra myndir. Já. Við tókum örfá myndir og við getum hérna þetta þá eitthvað upphaf ferðarinnar? Já, þarna blasir við okkur stór hraðbraut og í smíðum og þarna til dæmis Kínverjar að leggja sitt af mörkum til þróunaraðstoðar. Þeir eru að byggja stóra hraðbraut í gegnum borgina. Vegna þess að í borginni yfir í höfuð mikið umferðaröngþveiti á öllum tímum. Og þarna getur nú að líta bara ruslahaug og þeir eru þarna við vegarkantinn og geitahópur og þetta svona ægði öllu saman. Og þarna bara fólk að afla sér lífs við þetta? Já. Þarna nú ekki hraðbraut? Þarna ekki beint hraðbraut, þarna þetta er samt inn í borginni? Þetta inn í borginni, þarna eru vegleysur og drullusvöð alveg ótrúlegt. Að sjá fólk á spariskóm tipla yfir þessa drullupolla á þess að fá mikið sem eina drullusletta á sig. Það geta þeir í Afríku. Og þarna til dæmis, þetta er rauninni bara sorpa á endurvinnslan. Þeir bara fara á ruslahauginn og selja ruslið, flokka það og selja það. Og þarna var það til sölu í einu fátækrahverfinu. Já, þetta bara til sölu, þessi rúa þarna? Já. Þarna er einbýlishús? Þarna er einbýlishús, glæsilegt hús. En þetta nú svona eru híbýlin þarna víða, Þetta nú ekki merkilega þetta. Þetta einhver bárjáskofaræksni og þetta heldur náttúrulega hvorki vatn í vindum. Og þetta ekkert óalgengt, það bara hellingur? Nei, þetta bara algeng sjón. Já. Og þarna var þetta gengdi hlutverki almenningsklósetts og það var selt inn. Þannig að þeir eru nú alltaf að reyna að bjarga sér einhvern veginn. Þannig eru nú börnin að leika sér þarna í einu hverfinu. Þannig nú bara tiltölulega hreint og snyrtilegt. En víða var það nú alls ekki svona. Nei. Og þarna blasir við okkur myndið, eða við mér mynd sem að sló mig mjög, hafði eiginlega mjög mikil áhrif á mig og þetta var eiginlega, þessi kona var fíkill og hún lifði þarna og í eigin saur og var ákaflega illa á sig komin og illa til reika og barnið hennar var komið í skóla til ABC og við vorum þarna, tókum skýrslu af henni og reyna að koma konunni undir læknishendur því að hún var fíkill og henni leið gríðarlega illa. Þarna var niðurlægingin gríðarlega í þessum fátækrahverfi. En barnið komið í skóla og það er það sem er verið að gera þarna úti, það er að finna svona. Og hún undir læknishendur í dag, þannig að við vorum svona að reyna að aðeins að láta til okkur taka þarna, en það var alls ekki auðvelt að horfast í augu við þetta. Þarna til dæmis drengur, hann kom í skólan, þetta er piltur, hann er 14 ára gamall, en mér fannst hann vera svona það byrj 10 ára. Þess að hann er línfíkill, þeir til þess að lina þjáninga fátæktarinnar þá eru þeir að sniffa lín.
og þarna eru þessi límfíklar, þeir eru hluti af þessum svokölluðu götubörnum í Nairobi. Og þetta eru bara svona, þeir lifa eins og dýr. Já, og það áðu enginn og ekki neitt. Það áðu enginn og ef að löggan fréttir að þau sé að stela, þá eru bara hreinlega skotin eins og hundar. Bara skotin? Já, það er ægilegu veruleiki, sko. Hvað er þetta? Grimmilegur. Já, hérna. Erfitt að kyngja, en hérna, þarna er skólalóðin í þessum ABC skóla sem er þarna og það er heimavist og þarna eru 170 börn. Sem annars væri kannski bara skotin í Já, hittar. þetta væri bara götubörn í alveg hræðilegum aðstæðum. En þarna eru þau komin inn undir í vernd og fá fæði og klæði og menntun, allt vegna ABC á Íslandi. Já. Þannig að fólk Af styrktar, og þetta er náttúrulega styrktar foreldrar hérna á Íslandi. Algjörlega, sem að gera þetta. Þarna er kona Masai ættbálkum, við fórum aðeins til hérað sem heitir Loitoktok og þar er ABC að hjálpa Masai fólki núna, reisa skóla og vegna þess að á því svæði er töluvert umskurn ungra stúlkna og það er verið að reyna að berjast gegn því og mennta þessi börn. Og þetta er nú frá þessum Masai þorpum þarna var allt grænt eftir regntíman en þarna er ægilega grýtt eins og þið sjáið, þarna var bara grænt í smá tíma og síðan er kannski þurrkur í 10 mánuði. Já, þetta hefur sett mark á þig að fara þarna. Já, þetta hefur bara breytt mér að mörgu leyti og opnað augum mín bara fyrir bara hvað heimurinn er margbreytilegur í kringum okkur og hvað við getum hérna á Vesturlöndum sko gert til þess að bæta þrátt fyrir kreppu og annað og fólk sé nú að kvarta, þá erum við ennþá meðal 10 ríkustu þjóða í heimi. Já. Sennilega og við getum hjálpa svo mikið fyrir lítið. Já. Það er það sem er verið að gera. Það er það sem er verið að gera. Það er verið að bara finna börn sem eru bara virkilega í neyð, sem sagt, sko, vera eins og þessi kona þarna var hún bara ósjálfbjarga konan og barnið tekið. Og séð það frá A til Ö. Bjargað, fjölskyldunni í rauninni bjargað. Já, eins og hún var að tala hérna áðan að hún tók að sér barn, hún bara tekur að sér barn, er á Íslandi og svo er einhver sem sér þetta þarna úti. Og mér fannst sko börnin voru að vera svo þakklátt og þau álitu sig vera alveg sérstaklega meðal hinna útvöldu að hafa komist undir í hendurnar ABC. Já, og ekkert verið að misnota það neitt. Alls ekki og þau bara álitu sig hafa unni stóran happdrættisvinning í lífinu. Já. Að fá von og fá menntun, þetta skiptir öllu máli og að bjarga barni þar kannski skiptir líka miklu máli sko. Já. Svoleiðis að það er ekkert brottfall úr skóla eða... Alls það er nær óþekkt. Já. Það er að vísu með götubarnana þegar þeir eru orðnir af límfíklum. Þessir einstaklingar þá eiga þeir stundum erfitt með að losna undan fíkninni og þessum aðstæðum. Það er ekki auðvelt. Nei, þeir eru orðnir það gamlir. Sko. Já, að snúa frá götulífinu, það er oft ekkert auðvelt. Já, og það er eins og við segjum, þetta er svona tvenns konar, það er annars vegar verið að gefa 300 milljónir tæpar og þær fara alveg ósnertar út. Það er trikkið, það er ótrúlegt að það skuli vera hægt að gera það, en það er hægt að gera það vegna þess að því að það eru til eitthvað sem heitir ABC-liðar. Já, og það er styrkleikin í samtökunum, hvað eru margir sjálfboðaliðar og þau eru lítil og það er mikið gegnsæi og þannig að söfnunarfé fer ósnert út. Þannig að það er ekki hægt að gefa peningana á betri stað en maður vill láta til sín taka í þessum málum. Já, en það sem að þú ert að gera, þú ert að vinna á nytjamarkaðnum. Já, og þú talar bara fólk er líka að gefa svo flottar gjafir, flottar ónotuð föt og ég veit ekki hvað. Það er ótrúlegustu hluti sem koma það inn. Það eru tölvur og sjónvörp og heilu búslúðurnar og bækurnar alveg og föt og það er bara allt. Það er nánast allt til alls, nema matvara, húsgögn og þarna, sko, þetta gott orð, það spist og þannig að þetta hefur alltaf, er samtökunum svo mikið svirði að hafa þessa tekjulind. Og þetta eru sem sagt ABC-liðar sem eru að vinna þá í kringum ykkur sem hafa verið þá í skólanum? Já, sem hafa unnið og er að vinna þarna í sjálfboðavinnu eins og ég. Já. Og hvað ertu að gera eitthvað meira heldur en í nytjamarkaðinum? Ég hef farið í ýmis verkefni og verið í súkkulaðisölu og við höfum verið í alls konar verkefnum, þrífa hús,
og til þess að reisa skóla hjá Masai-fólkinu og svona ýmis lítið verkefni. Þannig að ég hef þetta hefur gefið mér voðalega mikið, eða samtökin finnst mér að hafa gefið mér miklu meira heldur en ég hef gefið þeim. Ég tek hann á þannig. En ég veit náttúrulega að þeir sem standa fyrir samtökunum eru ákaflega þakklátt þér, sem þetta er þá sigur. Algjörlega. En hvað sérðu þá svona fyrir þér í framtíðinni? Nú er hellingur sem þið getur gert, trjáræktinni og tölvunum og allt saman. Ég hef alveg sannfæringu til þess að fara til Afríku og þarna eru verkefnin alveg óþrjótandi. Svoleiðis að þú væri til í það? Meir en til í það og mér langar til dæmis að kynna, ég tók nú eftir því að í þessum 170 barna skóla að þá voru nú ekki fleiri en held ég 2 tölvur. Þannig að þar er hægt að vinna mikið starf, fara til dæmis með eldri tölvubúnað og tölvuvæða skólan. Og koma börnunum í samband við tölvurnar. Afríka er að verða svo vel tengt. Það er allir með farsíma, þó það er ekki fyrir salt í grautin, þá áttu farsíma. Það er aldrei sérkennilegt. Það getur verið tvöfalt líf á tölvum, eitthvað sem er ekki notað hér, eða hvað? Er það þessi virðið að flytja það? Já, það gæti verið að einhverju leyti. Vísu er þetta náttúrulega mikið vegalind og frakt er dýr. En það væri hægt að nýta tölvur sem væri þá á staðnum, koma þeim í gagnið. Það væri hægt. En skógafræðing, hvað myndi hún nýtast úti? Það heldur betur. Vegna þess að í Afríku þar þarftu eldivið. Þeir elda allt með eldivið. Það er næstu máltíð þá þarftu að fara út og tína sprek til þess að elda grautin, maísgrautin. Þannig að það horfði nú til landauðinar hérna hjá þeim víða. Vegna þess að þeir gengu á skógana og gróðun í kringu sig. Þannig að landnýting og trjárækt og náttúruvernd er eitthvað sem að þeir geta notið góðs af og þeim í rauninni lífsspursmál. Og sérðu þá fyrir þér að það væri þá, að þá geti þá komið því á stað að þá fara að rækta tré til? Já, bæði til nýtja, þarna eru náttúrulega feikilega mikið af trjám, þeir geta borðað jafnvel lauf af sumum trjám og sem að við getum nú ekki hérna reyndar en þeir geta það niður frá og þarna er svo geysimargt sem að í náttúruvernd sem að er nauðsynlegt að kippa í liðinn. Svolítið að það er bara, þú ert alveg meira til í að bara stökkva. Já, algjörlega. Mér finnst ég geta gert alveg heilmikið hérna og langar aftur alveg svolítið vonbráðar sem fyrst í rauninni. En að því við erum að tala um sem sagt svona skóla að þá bara loka orðin, ekki þú bara mæli með því að fólk fari í skóla? Já, það er ekki hægt. Hverjir eiga að fara í skóla? Það er náttúrulega þeir sem ekki eru með atvinnu geta farið í skóla? Þeir geta þá, þeir sem standa á einhverjum tímamótum og þeir sem hafa jafnvel einhver tíma og vilja í rauninni kynnast svona hlutum, eru opni fyrir framandi menningu, eru opni fyrir möguleikunum í þróun að hjálpa og fleira, að láta gott að sér leiða líka. En það má ekki gleyma það er að láta gott að sér leiða líka hérna heima. Já. Eins og þú ert að gera það, Það er nú einmitt, held ég, sjálfboðaliðarnir hjá sér. Já. Þeir eru að því. Einmitt. Heyrðu Valur, ég þakka þér kærlega fyrir að hafa komið. Takk fyrir það, Ragnar. Já. Ég þakka ykkur fyrir að hafa verið með ykkur í kvöld og ég býð góða nótt og býð Guð að blessa þig.